Sanibonani molweni namkela ku-SABC-TV ngesiXhosa. Eyi kubi ke guys, kubi kakhulu akho nto imnandi ke emveni kokuba ke uZoleka exelwe ngumamakhe uba kungenzeka uba kaloku lo mntana egula kangaka nje akanguye kaLazarus. Phinde futhi kanti noyise kaLazarus ngapha uxelele unyana wakhe into yoba yeyi inye into ezonceda uba Vumile wena emveni kwesaa sikhalo salaa bhokhwe esingatshongo kakuhle, naye ke ehlohlwe kudadewabo kodwa bengakhange asive kakuhle eso sikhalo. Watsho ke wathi inye ke into engenziwa yi-DNA. Napho uLazarus ebemile ke into yoba no, uZoleka wambona mos umajola tata uthetha ukuthini. Wathi omnye into eza kunceda inye yi-DNA. uZoleka kumxelele kuLazarus uba inye into ezonceda lo mntana yinyani nje kuphela. Lazarus ke guys uyala uthi soze undiphuce umntana nje kanjalo, kunyana wam lo. uZoleka uzamile ukumcacisela ukuba umntana wethu uyagula and kunyanzelekile siyithethile inyani. Kodwa uLazarus umile uthi I will not lose my son, not uhlathi, not nasekufeni nakakade. uZoleka uthi sithi abenze le nto kulo mntana. uLazarus umile kwelithi oogqirha basenza konke okusemandleni kwabo and basazozirana ii-tests ezinye, naye usazocela futhi uba ziqhubeke zenziwe and akazukwazi ukumthathela lo mntana, akazukwazi ukumthathela the joy of being utata. Hayi ke uZoleka wavele wathi hayi ke namantu uzulahlekelwa ngumntana wam mos. Ahlaba ke loo mazwi ke kuLazarus ke wamenza waziva into yoba njena ekugqibeleni kanene andingotata kuloo nto, nobe sesijike sithi umntana wakho. uZoleka besebonakala ke guys ezisole sithi ke andiyitsho ngaleyo ndlela, ndiyaxolisa, ngumntana wethu. So uLazarus utshilo ke into yoba bendisazi ukuba olu suku ngenye imini luzofika, usuku apho ndizokhunjuzwa khona ukuba unyana wam ayingonyana wam. Noba ndingamthanda kangakanani, ndibe nguyise kangakanani, okusalayo ayilogazi lam. uZoleka uthe ke ebengayitsho kanjalo, ebecaphukile nje kuphela, ethi nguwe utata kaBavumile omthandayo, nguwe ovuka kuncancise lo mntana ngobusuku, umtshintshe inapukeni, umculele olalabhayi. Sonke siyayazi loo nto, nayo uyazi futhi. What if the only way yokusindisa lo mntana wethu kukuba sichaze nje inyani? So uyabonakala kuZoleka ephuma egijima ekhawuleza ke uLazarus emleqa ke ethi kuZoleka yena masihambe siyothetha inyani. uLazarus umbambile ke sithi khawume, ndiyakucela. Sizomsa kwi-specialist lo mntana ezisetyhubha, lo mntana uzoncedakala. uZoleka uthi akho nto sizoyenza, nee-specialist azikho into ezingayenza, lena into i-spiritual. uLazarus uthe ke bangaphi ke ootata bakhulisa abantwana ngengobabo apha phandle, zibaphi zona ezi zinyanya zikhulisa lo mntana, nazo zibagulise ke bahambe bokhangela ii-biological families zabo. uZoleka ke guys phelelwe ngamathemba, yalila nje akazi noma makathini. Ngoku uLazarus uyamcela ke ethi ke ndiyakucela ungamquthi umntwana, ungandithatheli lo mntana. So ke wabonakala ke futhi ke uLazarus esemsebenzini ke kukhona le nto kaSidney Moss ebebhizi eheka ikhusela, so usebhaqiwe ke into yoba nguye lo wenza yonke le nto. Although ke sithi uLazarus abakabikho sure, kodwa i-equipment ithathiwe kwakhe yonke, ifunyenwe phaa ngenxa kalwandle ke. So ke wafowuna ke uLazarus emcacisela kuZoleka ngayo yonke into uba ngubani owenze yonke le nto. uZoleka uthe ke akayothuki because Lazarus, I mean uSidney vele nguloo mntu, but esithi i-priority yakhe ke yena ngoku ngumntanakhe. Embuza ke into yoba ukhe wayifumana nitshansi yoba uke ucinge ngale nto bendithethe ngayo. uLazarus uthe ewe, ndizoba sekhaya emva kwe-hour. KwaHlathi ke guys ubomi bunormali. Afika uHlathi, ufika kubhizi yapheka uthumeka. Afike encumile ke sithi guys ndifumene iindaba ezimnandi. Into endingandixelela yona inye kuba ndishortlistiwe, abuze kulikamva kulaa tender naye asesibhedlela athi omnye yes. So bekumnandi ke guys, kuli-celebrations nje kumnandi. uthumeka ke ude wathi ke xa sele behleli ke phantsi noHlathi wamxelela into yoba into endiyicingayo inye kukuba ulikamva uyagqiba eyunivesithi, uzawuhamba. Then lo mntana noyanga naye ufunda umetriki, naye uzawuhamba apha and sizawushiyeka apha ekhaya thina sinesithukuthezi. So besendiyicingile into yoba emveni koba ndispende ixesha elinintsi noBavumile, nam de nabo into bengathi ndiredi for uba singamenza omnye umntana. So uHlathi ke bevuya ke, kumnandi apha, kuyafunxulwana kuyande nale. Ngapha ke esibhedlele uLazarus ubhizi ke
uyobona umntana esibhedlela utheke ngokambukayo ke teketisa phaa. But kwabuya zonke into ebethithwa nguzoleka ke guys, nento nala ewesi le ephathi ethi what if the only way yokusindisa umntana wethu kukuthetha inyani. UZoleka ume ngekona ke yodonga ke ujonge umyeni wakhe ombonayo uba ubuhlungu, and Lazarus uchipichipiza iinyembezi phezu kwalo mntana because uyayibona uba impilo yomntana nyhani ixhomekeke kule nto, and ke akazuthanda uba ibe nguye endleleni. Kwahlathi ke kumnandi ke guys, kuphekiwe apha kusekukhona ke ngoku nobrother wakhe nonkosikazi wakhe, uthandeka kuyaphekwa, kubukela ibhola, kumnandi nje kuhlekelwa phezulu. Kuthe kusemnandi kunjalo ke yatsho inokho emnyango ke guys, ahambe kuthumeka ovula. Xa evula usibari wakhe ke noZoleka, hayi ke abe sengithi hey iinyawo zenu nihamba kamnandi because nifika kanye xa ndizawuphaka. Hayi kuZoleka bengekho interested kuleyo, babuza nomntana ubunjani. Soleka ubaxelele nje uba guys, kukho into endifuna siyithethe, bendingacela into yoba sihlaleni phantsi. Hayi bo, bonke babuza umntana orayithi, hayi kayiphenduli leyo, but ke bonke bayana ngamehlo because uyiphindile laa bantu. Wathi guys ngicela sihlaleni phantsi, kukho into endifuna siyithethe. Oko beyana ngamehlo ke guys bonke nohlathi, wonke umntu nje xakelene nento uba uZoleka uzothini apha. So asazi ke guys noba izawuthi ithethwe inyani, kodwa kucacile into yoba kuzothetha inyani. Umbuzo ngobuhlathi uzoyithatha kanjani yonke le nto yalo mntana. Enkosi, ngicela siqhubeke, sisubscribe, silike, singakhomenta futhi. Bye.